Bien, alors, on va commencer par faire ensemble l'exercice numéro 2. Alors, on va lire ensemble. Donc, je connais soit un système utilisant une gestion de mémoire contiguë à partition fixe. La mémoire est partitionnée en deux partitions de taille respective 500 et 200. Donc, أول حاجة نعملوها نمشيو نصوروا الميموار نتاعنا. Je vais laisser un peu de place باش نحط les processus. Donc, mémoire نتاعي فيها deux espaces, فيها 500 et 200. D'accord? 4 processus ayant les caractéristiques suivantes se présentent au système. Donc, je vais prendre ce tableau-là. Ici. Donc, on dit 4 processus. On dit P1, P2, P3, P4. Les dates d'arrivée respectives, c'est 0, 0, 2 et 3. Les tailles, 410, 315, 120 et 201. Et les séquences d'exécution comme suit. Donc, il y a le CPU, on va dans l'entrée-sortie, CPU, entrée-sortie, etc. B. Donc, on va donner le diagramme de Gantt ainsi que les états de la mémoire dans l'annexe A si le système utilise les critères et hypothèses suivantes. Donc, je nomme les critères et les hypothèses. Chaque processus utilise une entrée-sortie qui lui est propre. Donc, on dit une entrée-sortie pour chaque processus. On dit l'algorithme d'ordonnancement à court terme utilisé est le SNRT, sachant que le temps d'exécution restant utilisé pour classer les processus est le temps restant jusqu'à la prochaine entrée-sortie. Donc, on va utiliser SNRT. Bon, SNRT, si vous vous rappelez, il va comparer par rapport à quoi? Il va classer les processus selon quoi? Le temps d'exécution restant. Voilà, donc selon le temps d'exécution restant. Donc, on précise que le temps d'exécution restant, il est jusqu'à la prochaine entrée-sortie. مش le temps d'exécution restant global. Donc, هوني مثلا لو كان أنا je suis في le P1, je suis dans la première exécution, معناها في البارتي الأولانية وأنا je suis مثلا à l'instant 2 de cette première exécution. بالنسبة لي أنا le temps d'exécution restant قد إيه؟ اللي باش نكومباري بيه. Donc, je répète, je suis dans la première exécution et je suis à l'instant 2. قد إيش le temps d'exécution restant؟ 3. 3 exactement. Donc حتى l'entrée sortie اللي بعدها ما نحسبوش مثلا 3 سي بي يو هذه الاخرانيه. مدام وي كي يقول لي اس ان ار تي وما يعطينيش ليبوتيز هذيك نجم أنا نزيدها وحدي ونختم بها مثالاش؟ وي وي باهي ماشي. puisque les deux sont possibles, vous pouvez le définir. B. Si deux processus ont le même temps d'exécution restant, celui qui était en cours d'exécution est prioritaire. Donc, عندك priorité le processus en cours. Pour éviter, bien sûr, la commutation de contexte inutile. B. Donc, l'algorithme d'ordonnancement à long terme utilisé classe les processus par ordre croissant de taille. Donc, l'algorithme d'ordonnancement à long terme, il va classer par taille croissante. Donc, quand on dit par taille croissante, on est de la plus petite à la plus grande. Donc, la plus petite, elle est en tête de file. L'algorithme de placement dans la mémoire est le best fit. Alors, entre parenthèses, j'aurais pu ne pas le dire ça, puisqu'on est dans partition fixe. exactement. Donc, le best fit, زايد باش نقولها هنا. ما قلتها quand même. Donc, la mémoire dispose d'une seule file d'attente pour toutes les partitions. Donc, on dit une file d'attente. Donc, je vais juste déplacer ça. Voilà. Donc, j'ai une seule file d'attente pour toutes les partitions. Du coup, tous les processus seront placés dans la même file d'attente. On indique une file d'attente pour chaque partition. Et donc, أول بلاصة فارغة اللي نجم ترفع le process, c'est elle qui va pouvoir le contenir. Voilà. Donc, on va maintenant essayer de faire cette exécution. Je ne sais plus, est-ce que Randy Roni... Ah, voilà, je l'ai. Je pense que c'est plus sympa d'utiliser l'annexe ici. Voilà. Comme ça, on dessine dessus et c'est mieux.
Voilà. Ben. Ah, ici. Alors, on commence. Donc, on a 4 processus, P1, P2, P3, P4. Ah, ici, c'est vous qui allez me dire ce que je dois faire là. Hein. Donc, à l'instant T égale à 0, qu'est-ce qui se passe? Les deux processus. Les deux processus. Ouais, je n'ai pas les deux processus. Placement في الميموار. Alors, on a deux tailles, 500 et 200. 200. Ouais. Donc, les deux processus seront placés sur le fil d'attente de la mémoire. شكون يتحط قبل؟ الأصغر. الأصغر اللي هو P2. Donc, je vais placer P2 ici. Ensuite, ça, on va avoir un peu de mal, du coup. Donc, je place P2 ici et je place P1 بعده. On a deux couleurs différentes, par exemple. B, on bat. Qui sera placé? Est-ce que le P2 pourra être placé dans la mémoire? Le time تاعو قداش؟ 315 نجم يدخل في 500. Donc, il يدخل في 500. Donc, le P2 sera placé ici, fait 500. Ou le P1, il est obligé de en mémoire. Donc, le P1 time تاعو c'est 315. Donc, il est obligé de radique. D'accord? Du coup, je connais le ici au niveau du processeur, c'est uniquement P2. Donc, à l'instant 0, il n'y a que P2 qui est dans la file d'attente du prêt. Donc, P2 est le seul qui puisse s'exécuter pour l'instant. Mais tu fais mine ou allez? Madame, Donc, P1 410, moi je 315. Ah oui, pardon. Oui, merci. Donc, le P1, c'est 410. Très bien. Ben, donc, le P2 تخل توا في الديسك donc باش ينجم يخدم على روحه. Donc, شنو حاجته le P2 حاجته ب 2 CPU 1 2 ومن بعد شنو باش يصير à l'instant 2 qu'est-ce qui se passe P3 باش تزيد تدخل في فيل d'attente Très mémoire. bien. Donc, le P3 وين باش تتحط في الفيل d'attente alors que la taille نتاعها c'est 120 donc En وين باش تتحط في الفيل d'attente tête. Voilà, en premier lieu. Donc, P3 تتحط هوني و le P1 هوني. Du coup, le P3, est-ce qu'elle pourra être placée en mémoire? Oui. Oui. Donc, le P3 taille نتاعها 120. Donc, P3 تنجم تتحط في الميموار و le P1 ما ينجمش. Donc, à l'instant 2, c'est le P3 qui arrive. Mais, entre-temps, P2 شنو اللي صار له? P2, il a fait 2 unités de temps. Ensuite, il a besoin de quoi? 7 ans. De 7 entrées-sorties. Donc, P2 va quitter ici. باش يعمل 7 entrées-sorties. Donc, je vous rappelle, اللي راهو كي يخرج من الميموار ما يلزموش يتنحى كي يخرج باردون من l'exécution ما يلزموش يتنحى من الميموار. Il doit continuer jusqu'à ce qu'il termine son exécution entièrement. Donc, quand il P2 خرج, il va faire 7. 1 2 3 4 5 6 7 et il revient normalement à l'instant 9. Là aussi, on ne réfléchit pas beaucoup par rapport à l'exécution de l'entrée-sortie. على خاطر قلنا كل processus عنده sa propre entrée-sortie. Attendre qui que ce soit. D'accord? Donc, Igini, si le P3, donc il a besoin de 4 CPU, donc il va faire une unité en attendant. Et à l'instant, donc j'amène une unité, et à l'instant 3, Igini P4. Donc P4, je n'en suis là. Donc à l'instant 3, on dit le P2 qui est là, ou on dit le P3 qui est là. Donc le P4, je suis avant ou après P1? Avant. Tête de file. Avant tête de file. Donc P4 en tête de file. Par contre, elle pourra pas être, elle pourra pas s'exécuter. خاطر الميموار معبية. هكا ولا؟ Vous êtes d'accord avec moi? Oui, madame. Donc le P3 tranquillement, يمشي يخدم ال 4 نتاعو. 1 2 3 4. Et il termine à l'instant 6. Donc le P3 là, il a besoin de 3 entrées-sorties. 1 2 3. Et le P3 revient au même moment que le P2. Mais je vais ici,
On va comparer le temps d'exécution restant. Voilà, donc pour savoir qui va s'exécuter en premier, on compare le temps d'exécution restant jusqu'à la prochaine entrée-sortie. Donc, chez un P2, il lui reste 2 unités, ou le P3, il lui reste 4 unités, donc on va exécuter P2. Ah, P2. Donc, P2, il va faire les 2 unités MT1. 1, 2. Ensuite, Pimchi, il redonne l'entrée-sortie. Et il revient à l'instant 12. Entre-temps, le P3, نجم يعمل une unité. Et à l'instant où le P2 revient, donc هذايش مازالوا 3. À l'instant où le P2 revient, on va comparer entre les deux. P2 et P3. Qui va s'exécuter en premier? P3. P3, allez. Très bien. Parce que Andy, l'hypothèse il est si les deux ont le même temps d'exécution, j'exécute celui qui est en cours. Donc, on camel le P3 MT. Donc, 1, 2 et 3. Et le P3 quitte le système à l'instant 15. Ensuite, donc il ne faut pas oublier ici, elle est là à l'instant 15. P3 doit quitter. Maintenant, est-ce que le P4 pourra être chargé à sa place? P4 timeter AD. Non. 201. D'ailleurs, 201. وانا البلاصه نتاعي 200. Donc le P4 est obligé de rester sur place. في الفيل. Donc maintenant, on termine l'exécution de LP2. Donc le P2 a besoin de 3 unités. 1, 2 et 3. Et le P2 quitte le système à l'instant, à l'instant 18. Donc, P2 quitte le système, qu'est-ce qui se passe? Donc, le P4 va prendre sa place. Il fait une mémoire. Le P1. Le P1, bien sûr, time term, c'est 410. Il ne pourra pas être placé en mémoire. Donc, le P4, qu'est-ce qu'il va faire? Il va faire 9 unités MTO. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tranquille, dans le système. Et il va quitter à l'instant 26, 27. Et du coup, à l'instant 27, le P1 va pouvoir prendre sa place. Il va faire 1, 2, 3, 4, 5. Yemshir, l'entrée-sortie. Ensuite, il va faire 2 unités d'entrée-sortie et revient à cet instant. Et puis, il va faire 1, 2, 3. Et il quitte le système à l'instant 35, 36, 37. Donc, on doit dire, elle est là. À l'instant 37, la mémoire rajoute vide. واضحة؟ Est-ce que c'est clair? مدام كان جي بي 200 مدام ما يهمنيش اني معناتها مش قلت لي سيستم ينجموا يكبروا وما لازمهمش ميموار قد Oui. معناتها Le jour où يكبر هي وقت le système, c'est lui qui va définir le comportement interne. لو كان كبر, il peut décider soit de le changer de partition, soit de lui interdire d'augmenter de taille complètement. معناها يجي يقول لك out of memory, ما عادش عندي بلاصة. Ça dépend du comportement de ton système. D'accord. D'accord? Donc là, on n'est pas dans cette situation. مانيش صوتين معناها نعطيوها نحنا اعتبار الحكاية هذي. ليه ما تعطيش اعتبار؟ انت لقيت بلاصه ترفع تحط في البلاصه اللي ترفع. Tu respectes l'algorithme à la lettre. شو l'algorithme ne réfléchit pas, il s'exécute. معناها il va exécuter exactement ce que tu écris انت في الكود نتاعو. لو كان انت تقول له اعطيها اعتبار يعطيها اعتبار. نجم خاطر وقت شنو تولي تقول؟ ما توليش تقول بيست فيت وتسكت. تولي تقول بيست فيت اما تزيدوا شويه اسباس ندري شنو. معناها tu dois l'écrire dans l'algorithme pour que ce soit pris en considération. مش تقول نخلي له شويه اسباس على مياتي. Ça n'a pas de sens. فهمتني ولا؟ اي merci. Rien. Alors, si on veut calculer le rendement. Alors là, كيفاش نحسبوا الروندمون؟ تتفكروا احنا المره الوحيده اللي حسبنا فيها الروندمون سي وقت اللي كان عندنا لي شو اسمها اكل لي كوميوتاسيون دو كونتكست. وي لا on n'a pas de commutation de contexte. Donc علاش نحسبوا فيه الروندمون؟ En fait, pas les temps d'attente réellement pour chaque processus, mais on a des espaces vides là, si vous remarquez.
هالبلايص الفارغة. Donc هنايا نحبوا نشوفوا on a des processus qui sont en train d'attendre et on a le processeur qui est en train qui n'est pas en train de travailler en fait. Donc pour nous c'est du temps perdu. C'est intéressant de calculer le rendement. Donc لو كان حاب نحسب le rendement bon مش بتزيدني معلومة كبيرة mais c'est juste pour vous montrer كيفاش نجمو نحسبوها. Tout simplement سهل ياسر ما نغزرش les processus نغزر juste diagramme de Gantt نتاعي نقول قداش خدم réellement sur قداش le temps total تاع l'exécution حتى لين نوفيو le process الكل. Donc كيفاش نحسبوها ترى؟ قداش خدم وي كونت نحي منه لي زيسباس الفارغين. Voilà, ou elle a juste تعمل la somme نتاع la partie CPU نتاع les différents processus. Donc là, bien sûr, c'est plus facile. Donc on عندي 35, 36, 37. Donc on fait à l'instant 37. 37 نحي منها 1, 2, 3, 4, 5 تقعد 32. Donc ça fait 32 sur 37. Alors on va calculer. 0,864. 0,864. 0,864. معناها نقولوا finalement le rendement de mon processus c'est 26,4%. Ok, c'est tout. C'est la barre. Je ne vous ai pas demandé d'interpréter dans les lancers, juste calculer quel est le rendement. Ensuite, calculer le temps de rotation moyen. Donc, le temps de rotation, on doit calculer d'abord le temps de rotation pour chaque processus. Donc, on nous demande de représenter la formule. Donc, on va dire le temps de rotation moyen, c'est la somme des temps de rotation de chaque processus sur le nombre de processus. Enfin, sur I. لا مش I, sur N. Plus que N sur N. Donc, je nous donne le temps de rotation du processus P1, le temps de rotation du processus P2, le temps de rotation du processus P3, le temps de rotation du processus P4. Madame. Oui. مادام في الدياغرام آخر واحد يخرج هو P1 حتى P3. Ah oui, merci. Oui. B. Ah, c'est dit, j'ai le temps de rotation moyen. بالنسبة للP1. كيفاش نحسبوه؟ Est-ce qu'il a attendu P1 في الآخر؟ Non. Pas du tout. Le temps de rotation نتاعو c'est la somme نتاع les deux temps d'exécution. شو les temps d'exécution نتاع P1 c'est 5 et 3. Donc le temps de rotation c'est 8. B. بالنسبة للP2. وقتاش خرج en fait نعملوا باش ما نحسبوش les entrées sorties. Donc نعملوا هوني sortie moins entrée, sortie moins entrée, sortie moins entrée. Donc ça fait هذايا 16 17 18. Donc c'est 18 moins 12, ça fait 6 plus 2 plus 2. معايا ولا ça fait 10. C'est bon. Ben, P3, kif kif. Donc, عندي هوني 15 تنحي منها 9, ça fait 6, c'est ça 6, 7, 8, 9, 10. كيف كيف. بالنسبة ل P3 c'est مادام مش مو 9. نعم 15 moins 11 مش مو 9. لا عاد P3 دخل هوني ما نحسبش منه. نحسب من وقتاش دخل ديما لي جو ريغارد لي فلاش. أنا فهمت بالعكس. Ok, donc 10. Et puis, بالنسبة P4, P4 kif kif, il n'a pas attendu du tout. Le temps d'exécution de terme, c'est 9, donc on va prendre 9. Et donc, le temps de rotation moyen, c'est 8 plus 10 plus 10 plus 9 sur 4. Ça donne donc 8 plus 20 plus 4, ça donne 32 sur 4. Il est 8. Donc, le temps de rotation moyen, c'est 8. Alors, est-ce que c'est un bon temps de rotation ou est-ce que c'est un mauvais temps de rotation? Juste haka. Alors, qui dit P1, c'est 8. Le temps total d'exécution de terre, c'est 5 plus 3. بالنسبة P2 plus 2, 4 plus 3, c'est 7.
بالنسبة ل P3 4 plus 4 c'est 8. بالنسبة ل P4 c'est 9. Est-ce que vous pensez que 8 c'est un bon temps de rotation? Est-ce que vous pouvez m'expliquer علاش باهي ولا مادام تجي 9.25 جي أكثر من مادام راك غلطت في الكالكولاتريس حطيت بلس 4 الاخر على البي 4 الوغ هي الطون ديكسيكسيون تاعها 9 9 صحيت. وي وي قلت لكم عسوا عليا ولا عندي 28 plus 9 c'est ça voilà sur 28 plus 9 sur 4 non قداش 28 plus 9 28 plus 9 انقذوني 37 B sur 4 ça donne 9,25 très bien. B là c'est plus réaliste hein. Donc 9,25 est-ce que B ولا مش باهية par rapport au temps d'exécution حسب الاكسبيريونس نتاعك في ليزيكزارسيس الاخرين؟ باهية خاطرها ماهيش بعيدة برشا كان تجي تشوفوا ماهيش بعيدة ياسر على لي طون ديكزيكسيون نتاع لي ديفيرون بروسيسوس. Comment est-ce que vous pouvez expliquer ça? تتفكروا قبل في ليزيكزارسيس اللي قبل يبدا طون ديكزيكسيون en moyenne c'est 7 ولا 8 وتلقاها 16. مادام خاطر يا هكوما كانوا يدخلوا الكل يقعدوا يستناو توا ما يدخل كان ما يلقى بلاصة معناتها. صحيت اكزاكتومون. لو فات اللي هما تعطلوا او نيفو دو لا ميموار ولو فات اللي الوقت اللي هو عداه في الميموار ماهوش rotation, ça fait en sorte اللي finalement بالنسبه للexercice هذا en particulier ça donne un très bon temps de rotation. خاطر en général اللي يدخل يلقى روحه وحده il y a uniquement deux places. Donc اللي يدخل était tout seul. Donc il pouvait s'exécuter sans problème. Du coup, ça donne un très très bon temps de rotation. B. Alors, on passe à la suite. Donc la partie originale, c'est l'exercice 3. Donc on vous demande de reprendre l'exercice précédent dans l'annexe B en supposant en plus qu'un ordonnancement à moyen terme prend une décision pour savoir quel processus A, donc ça m'y tombe, je me bats les références dans les exemples. Donc pour savoir processus A va quitter temporairement la mémoire pour laisser sa place au processus en tête de file de la mémoire B. Donc, quand il y a un process en tête de file de la mémoire, je précise ça, donc ce processus-là, la mémoire, les conditions suivantes sont respectées. A est soit P pour laisser sa place à B si B a attendu en tête de file pendant au moins 10 unités de temps. Là, on précise, là, on a en tête de file. Maouch a attendu full mutlaq. Il était en tête de file, en tête de file, mais à partir du moment où il est devenu en tête de file. A se trouve dans la case mémoire la plus petite qui puisse contenir B. Bien sûr, puisqu'on fait du best fit finalement dans le partitionnement fixe, donc Mejish A, il نحي un procès, Mejish B plutôt, il نحي un procès qui ne peut pas le contenir. Voilà. Donc A n'est pas en cours d'exécution sur le processeur. Et A est en cours d'exécution, le swap aura lieu dès que A passera à l'état bloqué ou terminé. معناها ما نجيش نحي un processus قاعد exécuter. Dès que le processus يكمل l'exécution, وقتها من نجم swapper. Donc A entre de nouveau dans la file d'attente de la mémoire si A a attendu dans la mémoire swap pendant 4 unités de temps. Là, du coup, نرجعوه في الفيل d'attente. Hein. Donc là, il يرجع في الفيل d'attente. Donc نعاودو نexécuter finalement l'algorithme à long terme. B, ICT. On va essayer de faire ça. Donc, je vais copier ceci. On a aussi besoin de toutes ces infos-là. On va les mettre à côté. Et puis, on a besoin du tableau.
Très bien. Ben, allez, Sidi, on commence. Donc, à l'instant, on doit faire attention. فما حاجة باش تتزاد par rapport للي كنا نعملوا فيه في العادة. C'est que un processus اللي يشد التيت دو فيل نتاع الميموار يقعد يستنى. معناها مش نبداو نحسبوا له قداش ليه قاعد يستنى في الفيل داتونت. D'accord? Ça c'est important. Ben, allez, Sidi. Donc, on va commencer. Kif ma tout à l'heure, je mets les couleurs là, alors, on a dit que le processus P1 est en rouge, P2 est en bleu, P3 en vert et P4 en jaune. Allez, à l'instant 0, يجيو كالعادة P1 et P2. نعم. مادام واحد برك ينجم يعمل سواب لنا معناتها ميموار سواب تنجم تهز بركة. اسمعني, n'anticipe pas les problèmes. اسمعني, n'anticipe pas les problèmes. N'anticipe pas les problèmes. ولا ما نجمش وقتها tu poses ton hypothèse لو كان الهيبوثيز ماهيش مكتوبه فهمتني ولا ما تبداش من الاول تقول ولو كان ne réfléchis pas بالزيت حاولوا نمشيو بالطرف سي لو بروبليم ne se pose pas ما فهمش علاش تحرق اعصابك t'as compris فهمتني ولا لو كان لو بروبليم se pose وقتها وين انت tu vas mettre ton hypothèse وتقول راني باش نخدم كيما هكا وتكمل تخدم على روحك ما تقفش donc comme tout à l'heure. Donc, comme tout à l'heure, on va mettre P2 en tête de file et P1 tout juste avant. Donc, ça, c'est AT égale à 0. Et puis, c'est le P2 qui va s'exécuter en premier. Alors là, du coup, le P1 est en tête de file à partir de l'instant 0. Donc, nous allons faire le temps d'attente de P1. D'accord? Ensuite, je vais exécuter P2. Donc, P2 a besoin de 2 unités de temps. Ensuite, il va faire son entrée-sortie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Et il revient normalement à l'instant 9. B. Donc, هوني بالنسبة ل P2 عملنا هذا. توا à l'instant 2, T égale à 2. Donc, pardon, je mets le P2 ici. Donc, AT égale à 2. J'ai mis le P3. Le P3 à time t c'est 120 comme tout à l'heure. Donc maintenant, le P3, il sera placé en tête de file. Donc, le P2, il est là. Et du coup, le P3, il pourra être placé ici. B. Donc, on y en fait, B a attendu en tête de file au moins 10 unités de temps. Donc, on y, en fait, la question qui se pose, est-ce que le P3, en fait, le P1, قعد en tête de file à partir de 0 ou elle le fait que le P3 جاي double عليه وتعدى ça fait en sorte qu'il ما عادش en tête de file. Donc هو a priori le fait il était placé en mémoire directement, ça fait qu'il n'a pas vraiment attendu le P3. Donc le P1 est toujours en tête de file. نجم نقولوا مثلا اللي راهو في الحاله هذيا le P1 attend depuis l'instant 0 en tête de file. فهمتوا le problème ولا لا؟ اي مادام نجموش احنا في معناها كي تبدا تخدم في دايس ما تجيش على بالك الفكره هذه تولي تفترض معناها اللي هو بيسك فما شكون جاي قبله في تيد فيل سي كما قعدت اكتبها لي اي مش مشكل اكتبها لي اكتبها écris là d'accord B donc on continue donc le P3 trale en mémoire à l'instant 2 et donc le P3 qu'est-ce qu'il va faire il va essayer de faire 4 unités de temps donc يبدا يعمل une unité de temps كيما قبيله et puis باش يجي شكون il va faire une unité de temps باش يجي le P4 à l'instant 3 donc le P4 il va se placer قبل le P1 en mémoire. Donc là, du coup, est-ce que le P4 pourra se placer في الميموire? Ça, on est à l'instant 3. Est-ce que le P4 pourra se placer en mémoire? واضحة la réponse là. Non, madame. Non, واضح non.
Donc le P4 ne pourra pas être placé en mémoire et du coup, ماناش نحسبوها معناها le P1 ما عادش on a كيفاش نقول on a mis son compteur à 0. Le P1 n'est plus en tête de file. Maintenant le P4 est en tête de file à partir de l'instant 3. Voilà. Donc je vais exécuter je continue à exécuter mon P3. P3 شعمل شحاجته. P3 il a besoin de 4 unités. Donc يزيدوا 3 1 2 3. Le P3 quitte ici. Donc là, il va faire 3. 1, 2, 3. باهي. Ensuite, شنمشي يصير هنايا à l'instant 9, le P2 et le P3 مع بعضهم. Donc qui va s'exécuter en premier? Le P2 حاجته. Donc le P2 عمل هذوما, le P3 عمل هذي. Donc 2 et 4, donc c'est le P2 qui va s'exécuter. Donc le P2 a besoin de 2 unités de temps. Ensuite, يعاود يرجع يخدم une entrée-sortie et il revient. Là, il faut faire attention, mais le P4. Hein. P4 est en tête de file là depuis 3. Donc, à l'instant 13, donc, le P2 يخرج يعمل l'entrée-sortie نتاعو. Entre-temps, le P3 pourra s'exécuter. Donc, le P3 باش يعمل 1, 2 et on s'arrête. Alors, normalement, le P3 يعمل كعبة. Le P2 a besoin de 3 unités. Le P3 مازالو 3 unités, donc c'est le P3 qui doit continuer. Le P3 يزيد كعبة أخرى. ومن بعد نخلطوا à l'instant 13. À l'instant 13, le P4 a attendu depuis 10 unités de temps. Donc شنو لازمنا نعملوا تا؟ Il a attendu en tête de file. Donc شنو لازمنا نعملوا؟ Le P4 وين نحبوا نحطوه en fait؟ نحطوه في السواب. نسوابيو P3. نسوابيو في بلاصة ال P3. D'accord? Donc, j'ai besoin de swapper mon P4 à la place de P3. Le P4 time تاعو c'est... Ah non, لا مش بلاصة ال P3. P2 madame. في بلاصة ال P2. Exactement. Donc, le P4 time تاعو 201 mais نجمش يتحط هنا. Donc, il va être placé, il doit être placé à la place de P2. Et donc, à l'instant 13, qu'est-ce qu'on va faire? On va swapper P2. Est-ce que ça se... معناها نجم نسوابي P2. P2, est-ce qu'il est en cours d'exécution sur le processeur? Non. Non, c'est le P3 qui s'exécute. Donc, le P2, il n'a jamais de swap. Donc, à l'instant 13, je vais placer P4 ici. Je place P3, le P1 est là. Ou le P2, oui, non? Swap. Le P2 fait swap. Okay. Donc, le P2, il à la mémoire s'il a attendu pendant 4 unités de temps. Donc, normalement, à l'instant 17, le P2 il يعاود يخرج من السواب يرجع le fil d'attente de la mémoire. واضحة؟ Donc là, à l'instant 13, يلزمنا نحطوا اللي راهو le P2 a quitté complètement. En fait, le P2 il a quitté pratiquement le système. On va faire ça. Et puis le P4 est entré à sa place. Alors, à l'instant 13, le P3 قداش مازالو؟ مازالو 2 unités de temps. Et le P4, مازالو 9 unités de temps. Donc, واضح, on va continuer l'exécution de ta P3. هكا, P3 يوفى 15. Oui. Hein? B, donc le P3 خرج à l'instant 15. Donc, à l'instant 15, عندي le P4 ici, عندي le P1 ici, وعندي mon P2 ici. Il ne faut pas oublier, اللي راني مازلت ما خلطتش l'instant 17. Donc, mon P4, il va commencer son exécution. 1, 2, alors jusqu'à l'instant 17. خلطت l'instant 17, شنو باش يصير؟ تاو. تدخل P2 le fil d'attente. Voilà, donc le P2 باش يعاود يرجع dans la file d'attente. باهي وين باش يتحط في الفيل d'attente؟ le P2 قداش تايم تاعو؟ 315 و le P1 تايم تاعو 410. Donc le P2 va être placé en tête de file. Est-ce que le P2 pourra se placer en mémoire? Il a besoin de quelle case mémoire, le P2? 500. Donc, il ne peut pas être placé puisque le P4, il est en exécution. Donc, du coup, le P2 voilà en tête de file à l'instant 17. Donc, normalement, à l'instant 27,
le P2 il demande à P4 de swapper le كان حاجته بالبلاصه. Normalement ماناش في نخلطوا لها situation هذيك. Donc هوني le P4 عندي 2 j'ai besoin de 9 donc je نجي 7 نتاعي 1 2 3 4 6 7 et le P4 quitte le système à l'instant 24. مدام Oui. مش قلنا كي يبدا عنا ان بروسيس في السواب ما يرجع كيما تبدا عنده بلاصه ديجا سينو سا با دو سونس باش يرجع. مانيش لا c'est pas ce que je voulais dire. قلت انا ما نخرج. Alors je l'ai peut-être dit بالغلط mais مش هذاك اللي نقصده. ما نخرج ان بروسيس للسواب باش ندخل ان بروسيس اخر في بلاصتو. هذاك اش قلت انا ولا اش قلت انا؟ استناني خلينا نفكر شنو قلت. Ben, on s'en fout de ce que j'ai dit. Certainement قلتها بالغلط. Mais en tout cas, هنايا l'énoncé est clair. OK, l'énoncé est clair. A entre de nouveau dans la file d'attente. ما قاليش entre de nouveau dans la mémoire. OK? Donc l'énoncé واضح. جيمكم في شنو قلت. انا قلتها بالغلط certainement البارح, je m'excuse. Ça marche? Et donc هوني le P2 تحط en tête de file. Donc كيما قلنا ما نجمو نخمو باش نخرجوا وحده للسواب كان à l'instant 27. Donc à l'instant 24 خرجت le P4. Donc qu'est-ce qu'on va faire? On va placer le P2. Le P2 شنو حاجته؟ شعمل هو le P2 déjà? En fait, le P2 عمل 2 ouais, P2 عمل 2 ou 2 نتاعو عمل كعبة l'entrée sortie. Donc il a là il est tout seul. Donc il va faire 1 alors pardon. Il va faire 1 2 3 et il va quitter. Donc à l'instant 25 26 27 le P2 quitte la mémoire et enfin le P1 pourra s'exécuter à sa place. Donc le P1 حاجته il a besoin de 5 CPU, 2 entrées-sorties, 3 CPU. 1 2 3 donc le P1 est trop loin. 1 2 3 4 5 P1 بعد يمشي entrée-sortie يعمل 2 1 2 وبعد يعاود يرجع entrée-sortie et il va faire 1 2 3 et 1 et il quitte. Voilà. Et du coup, il ne faut pas oublier, la dernière case, c'est 31, 32. Et là, on a, c'est une case vide. 37. 37, pardon. Madame. Oui. Si كان جا عندي le cas de processus زوز استناو في tête de file 10 unités. من الأول اسمعني ما ينجموش يستناو en tête de file الزوز. كيفاش عندك زوز en tête de file فرد وقت؟ لا شو كيفاه؟ مثلا البيكات تدخل وقعد دوغي وما تكزيكوتيش في الفيل داتونت نتاع الكورتير مثلا قعد 4 يونيتي ولا 5 يونيتي والبي ان وقتها وصل معناتها في التيت دو فيل عمل 10 يونيتي اسكو نعاود مره اخرى نسوابي البيكات بيان سور اي بيان سور معناها هو il va حتى معناه حتى كان دخل للفيل داتونت نتاع البروسيسور وما عمل حتى اكزيكيوشن اي وي حتى كان دخل للفيل داتونت وما عمل حتى اكزيكيوشن ليه هو اغزر انت انا هو اللي تسوابيه هو اللي كان هو اللي مشارجي في الميموار ما تنجمش تسوابي واحد في الفيل داتونت ليه انا نحكي البي 4 دخل في الميموار وفي الفيل داتونت نتاع البروسيسور فما دي بروسيسوس اخرين قاعدين فهمتك معناه ميم سي هو دخل الميموار ما il n'a pas eu la chance de s'exécuter du coup est-ce que نجم نسوابيه ولا اي ديك اش وي هو يسون فو الالغوريثم راه ما يهموش فيك انت هو عطاك فرصتك عرفت معناه انا دخلت في لي كونترانت اللي عطاهم لي خدمت عاود جا الوقت الاخر وصل عمل ديسيونيتي اكزاكتوم اي بالضبط N'improvise pas, n'oublie pas que c'est un algorithme. Tu es en train d'exécuter quelque chose sans réfléchir. Tu réfléchis en écrivant l'algorithme. Mais une fois l'algorithme maktoub, ما عادش تخمم. D'accord. Donc, هوني في l'exercice هذا en particulier. في la première partie ou deuxième partie, في les exercices 2 et 3, عطيتكم toutes les hypothèses. Normalement, vous n'avez aucune hypothèse à définir. Normalement.
D'accord. Donc هوني واضحين les hypothèses اللي ما ديتهم لكم الكل ça va être toutes les situations tout il suffit de travailler وكها. مدام Oui. مادام كي قال لي ديك que A passera l'état bloqué معناتها مثلا إذا كان في الانستون اللي لازم يطلع واحد فيها معناتها واحد من الفيل داتونت قعد 10 سكوند 10 unité وقتها البي A مثلا لازم يعمل انتري سورتي معناتها مادام قبل ما يعملها نقص عليه نهزو للسواب. Oui. ديك هو كان يكزيكوتي سوبوزون اللي هو كان يكزيكوتي ومثلا على انستون نعرفش انا مثلا بي 2 هذا هو كان هوني على انستون 10 كان يكزيكوتي على انستون 10 وفي الانستون 10 باش يصير ان سواب وقتها معناها وقتها البي 2 باش يمشي للسواب باش يخلي بلاصتو دونك جو نفي با اكزيكوتي لو سواب على انستون 10 جو في اكزيكوتي لو سواب على انستون 11 قبل ما يخدم لونتري سورتي نتاعو نهزو للسواب ما يخدمش لونتري سورتي معناها يمشي للسواب نتاعو على روحو نحط ان اوتر بروسيسور على بلاصتو دي كو هو عاود يرجع للميموار يمشي تو سويت يخدم لونتري سورتي مادام إذا كان الانتري سورتي نتاعو طويلة معناتها هوني السواب جات في الوسط نستناه لين يكملها. هوني بون on n'a pas posé le problème mais normalement une fois حتى كان هو قاعد يخدم في l'entrée sortie لازمك تستنى mais normalement on n'a pas posé la situation ما جاتش خاطر donc on n'a pas posé la هو حتى الاخرى ما جاتش لا محل اما normalement s'il est en train d'exécuter quelque chose il doit la terminer d'abord ومن بعد نجم انت تهزو مش في l'entrée sortie تسمى بلوكي هو ديجا مش هو il est bloqué mais en général والله الحق ما نعرفش réellement comment ça se passe dans le système je ne sais pas franchement mais je suppose bon انا لو كان نجيب لكم حاجه كيما هكا راهو شنو les conditions une fois qu'il est en train de faire son entrée sortie هو قاعد يطبع على الامبريمونت وانت تجي تقص عليه في شطر الطبعان باش في شطر الورقه باش تمشي تسوابي ça n'a pas de sens فهمت انا بالنسبه ليا c'est plutôt évident s'il est en train de faire son entrée sortie نخليه يكمل entrée sortie ومن بعد نسوابي. اي مادام معناتها اذا كان في الانستون 11 جاي مثلا بي 2 لازم يخرج ما يقلقوش معناتها في الانستون 11. وي داكور انت ماشيك معناها مادام جينيرالمون نسوبيو لي بروسيسوس يبداو في الداتونت تاع البروسيسور. ان فيت اي كي يبداو يستناو سوا يستناو في البروسيسور سوا يستناو في الانتري سورتي ان جينيرال سي سا كي يبدا قاعد يستنى نجم نقص عليه ونهزو ما نجم نحيه من الميموار تاعو. مادام كي خرج ودخل البي 2 ما يتحسبش بالطبيعه هذاك في طون روتاسيون تاع البي 2 نو كونت اللي في السواب ما يتحسبش نو يتنحى كاين عمل انتري سورتي عرفته خرج يوم معناها اما نحسبك الدقيقه ما بين من 12 ل 13 هذيك نحسبها من 12 ل 13 اي bien sûr il a attendu dans le pré dans la file d'attente pré il était en train d'attendre donc تحسب بهذيك واضحه ومن بعد نرجع نحسب من 24 ومن بعد ترجع تحسب هو وقتاش رجع هوني سي فري ما حطيتش البلو دونك البلو هوني على 124 عاود رجع هذه وي بعد عاود ترجع تحسب من 24 هاكا علاش سي تري امبورطون باش تحط لي فلاش تو سورتونت. مدام سي بون بلا نجموش نعملو طلع الاكزرسيس 2 هذاك تاع منول. alors l'exercice 2 نتاع مناول اللي هو انا 19 2019 في كنترول 19 وين هو حطيتو لكم في الوحده في موديل وي مادام موجود غادي ها تاك DS ولا examen DS مدام DS 19 ايوه exercice 2 oh là là
باهي شنو تحب؟ شنو السؤال؟ خممت فيه هكا شويه وكل شيء يا اخي لقيت هكا برشا بوسيبيليتيات وما عرفتش كيفاش نعملها موديليزاسيون معناتها ونحطها لك في الاكزرسيس هذاك علاش حبيت معناتها تورينا انت كيفاش باش واحد ياخذ فكره. باهي شوف هاني قلت لك انا بالنسبه للاكزرسيس هذايا جي اكسبتي ان انورم نومبر بوسيبل دو موديليزاسيون اللي عطيهولي معناها اللي بدا يفسر لي بالكلام وقال لي شوف راهو نورمالمون وقت اللي نبلاسيو لي بروسيسوس كل فيل داتونت عندها كل غيشي ما احنا شنو مشكلتنا عندنا بليزيور غيشي يجي نحل نشوف المشكله نتاعنا شنو On a plusieurs guichets, guichet 1, guichet 2, guichet 3. On a la première possibilité, c'est que le guichet a le fil d'attente. D'accord? Donc, vous vous êtes le responsable d'un bureau de poste, vous avez remarqué que les clients se plaignent toujours du temps d'attente dans les files d'attente. Afin de trouver une solution efficace à long terme, vous avez envisagé d'appliquer les notions que vous avez acquises en matière d'ordonnancement. Les clients arrivent au bureau de poste avec un flux régulier d'une personne toutes les 2 minutes. Chaque personne a une tâche de durée variable pouvant aller de 10 à 30 minutes. Le bureau de poste dispose de 3 employés disponibles, tous capables d'exécuter n'importe quelle tâche. Vous voulez savoir quel est le meilleur moyen de réduire le temps d'attente global des clients, avoir une seule file d'attente desservant les 3 employés ou avoir une file d'attente devant chaque employé avec les nouveaux clients choisissant aléatoirement la file d'attente à utiliser. Proposez un scénario d'exécution qui met en évidence cette problématique en respectant les contraintes précédentes. Arrivée des clients, durée de tâches, etc. Exécutez-le pour chacune de ces 2 situations et analysez les résultats. Quand j'ai écrit le DS, je m'attendais un scénario. معناها يجي تعمل لي un tableau كيما التابلو اللي احنا عملناه تقول لي راهو عندي P1 P2 P3 P4 وتقول لي هاهما لو طون داريفي نتاعهم هاهو الدوري ديكزيكسيون نتاعهم en respectant les contraintes اللي حاطينهم الفوق معناها قلنا احنا un flux régulier d'une personne toutes les 2 minutes معناها عندي une personne هذه جات à l'instant 0 هذه جات à l'instant 2 هذه جات à l'instant 4 هذه الدوري نتاعها il doit être entre 10 et 30 minutes donc نقول هذه مثلا 15 هذه 22 هذه 12 etc. donc c'est en respectant les contraintes هذوك donc انا هوني je voulais que vous créiez un énoncé حبيتكم تصنعوا énoncé معناها تجي تحط لي هكا تعمل لي كي تقول لي مثلا à l'instant 6 جاني واحد يحب ما نعرفش انا 30 OK donc je voulais que vous exécutiez le même algorithme avec en premier lieu une file d'attente pour chaque guichet ou fait الثانية une seule file d'attente qui dessert tous les guichets. En lisant les propositions des étudiants, j'ai trouvé qu'il y avait d'autres choses qui étaient intéressantes. فما شكون عمل لي raisonnement كامل من غير ما يكتب حتى شيفر. فما شكون عمل tout un raisonnement. قال راهو لو كان كل واحد يشد في file d'attente مختلفة. فما ريسك اللي راهو وقت اللي مثلا انا نشد في الصف هذايا انا مثلا مشيت للصف en général شنو تعمل تمشي لاقصر صف. هكا ولا لوجيكمون احنا قلنا هوني il choisit aléatoirement. Oui, aléatoirement. Avec les nouveaux clients choisissant aléatoirement la file d'attente à utiliser. كيبدا عندي plusieurs files d'attente وتبدا عندك انت هوني قدامك كنت دخلت الجيشي نورمالمون غالب الوقت شنو تعمل تمشي تختار اقصر فيل داتونت معناها اللي فيها اقل عباد. هو هوني لو بروبليم كي تختار انت اقصر فيل داتونت سي كو نجم انت بظهرك هذوما اللي يتعداو الكل l'exécution نتاعو ça prend اقل وقت 10 ومن بعد تجي هوني alors que انت ما نعرفش انا قدامك زوز هذا عنده 30 وهذا عنده 30 donc le nombre de personnes n'est pas toujours représentatif نتاع الوقت اللي انت باش تعديه et donc هوني تقول كي يبدا عندي plusieurs files d'attente différentes ينجموا يكونوا عندي des guichets qui sont libres alors que انا je suis en train d'attendre des personnes اللي مازالوا قاعدين يستعملوا في الجيشي خاطر ما عنديش لا بوسيبيليتي اللي انت راك تنجم تبدل من الجيشي اون فونون وينجم يكون ان بروسيس اللي جي اون بروميير il est obligé d'attendre alors que فما برشا بروسيسات قاعدين يجيو بعض واكزيكوتيو قبل alors que dans une seule file d'attente je suis sûr de respecter le FIFO معناها كان العباد الكل شدوا الصف اللي جا الاولاني باش يتعدى قبل الاخرين سور وكان هذا شد برشا وقت اللي بعده يشد اقل وقت Donc, les deux guichets, ils sont libres, alors que celui-là est retenu par la personne qui a une tâche beaucoup plus longue. معناها حتى وكان انت تفسر لي الحكايه هذيا بالكلام تقول لي راهو اغزر سيتوياسيون هذه شنو مشكلتها اغزر سيتوياسيون هذه شنو مشكلتها دونك انا من رايي
مثلا انا en général هو راه il vaut mieux utiliser la deuxième هي les expérimentations ont montré اللي راهو pour réduire le temps d'attente global puisque انت ما تعرفش كل واحد قداش باش ياخذ وقت pour s'exécuter il vaut mieux utiliser une seule file d'attente donc هنايا ماذا بيا لو كان العباد يخلطوا الريزونمون هذاك فهمت لو كان باش تخلط ان مومون تقول لي راهو فينالمون كل وحده فيها عندنا ديزافونتاج ديزانكونفينيون جاكسبت اوسي وفما شكون عمل لي ان تابلو كيما هكايا الى اسيي انا اسكو جيم في الحكايه هذه خمم انت روحك كانك انت بروف معناها انت باش تعمل لينونسي نتاع اكزرسيس كي تعمل لينونسي نتاع اكزرسيس دو بريفيرونس تعمل ان لينونسي اللي هو سينيفيكاتيف معناها اللي تشوف به مشكله من المشاكل اللي تحب توريها فهمت معناها انت كان توريني حاجه نورمال مثلا كل واحد يجي دون 2 مينوت كلهم مثلا الدوري نتاعهم 10 باغ اكزومبل لا tu veux pas vraiment voir le problème مشكلتي تصير وقت اللي واحد يجي قبل الوقت نتاعو شويه الوغ فما واحد بعده والوقت نتاعو برشا ويلي اوبليجي دو لاتوندر vous comprenez un peu le problème donc ما عنديش une correction il y a pas de correction il y a des propositions possibles كان انت خدمتها كيما هكا بالاكزامبل باللي شيفر دقيقه برا كان خدمت باللي شيفر جو ماتون اسكو تو لي اكزيكوت ريالمون معناها نحب نشوف الالغوريثم نتاعك كيفاش قاعد يمشي دونك نشوف هنايا لي ديفيرون غيشي نشوف هوني لي ديفيرونت فيل داتونت تو بو فير ان دياغرام دو غانت مثلا في لي 3 غيشي نتاعك غيشي راهو نوبلي با اللي راهو لي غيشي سي ان بو ليكيفالون دو بروسيسور دونك لازم يكون عندي غيشي 1 غيشي 2 اي غيشي 3 كل واحد فيهم افيك معناها لي زيكزيكوسيون نتاعو كيما هكا اوكي D'accord, donc توريني وقت اللي يبدا فما une seule file 3 files d'attente qu'est-ce qui se passe وقت اللي يبدا فما une seule file d'attente qu'est-ce qui se passe وبالنسبه للexemple اللي انت خديته est-ce que c'est انه منهم est un meilleur choix que les autres oui يعيشك مدام يعطيك الصحة مادام كي يبداو نجمو نستعملوا كيما في البداية معناها بريوريتي كل واحد التاش نتاعو نجمو alors priorité هوني شو انا je n'ai pas mis de priorité donc لو كان تولي فيها priorité الحكايه راهو ça devient un autre problème كي تولي خاطر كي تولي فيها priorité شنو تنجم تقول انا je vais réserver l'une des files d'attente pour les gens اللي هما ولا l'un des guichets carrément pour les gens اللي هما عندهم une priorité plus haute donc là tu as changé complètement le problème alors انا là je considère اللي راهو الحاجه الوحيده اللي تفرق ما بين عبد وعبد c'est le temps d'exécution نتاعو فهمتني دونك انت زدتني كونترانت اخرى راك واضحه مادام في الميموار كي نقول عندي فيل داتونت واحدة وبارتيسيون فيكس معناتها بيست فيل مادام تبدا فيها معناتها دي بروسيسوس معناتها كي يجي بروسيسوس البيست فيت نتاعو هو من اللي موجودين مش من اللي متاخذين معناتها نجم يكون هو 200 والبلاصه البارفيت نتاعو معناتها في البيست فيت 300 هي متاخذين شو لا رد بالك سي لو بيست فيت parmi les places libres مش بيست فيت في المطلق هذاك الفرق ما بينات une seule file d'attente et plusieurs files d'attente كي تبدا plusieurs files d'attente automatiquement il se placera en attente نتاع البلاصه اللي ترفعوا خير par contre quand il y a اسمعني pendant par contre quand il y a une seule file d'attente راهو اي بلاصه فارغه تنجم ترفعوا لو كان فما 3 بلايص فارغين نجموا يرفعوا يمشي الاصغر واحده اللي فهمت يمشي الاصغر واحده فيهم هذاك معناها بيست فيتو فينالمون اما ماهوش يقعد يستنى في ان بروسيسوس في بلاصه فارغه الوغ كو ماهوش يقعد يستنى في اصغر بلاصه ترفعوا الوغ كو فما بلايص اخرين اكبر يرفعوه سينون نولي نعمل بليزيور فيل داتونت وقتها فهمتك مادام معناتها في البليزيور فيل داتونت نفهمها هيك معناتها ديما اللي هو لازم يمشي الاصغر واحد هي البيست فيت من غير ما يقول لي حتى ولا صحيت بالضبط هذيك البليزيور فيل داتونت وقت اللي تبدا عندي اون سول فيل داتونت جو ريغارد اونيكمون البلايص الفارغين اصغر واحده فيهم نجم ترفعني هي اللي نمشي لها واضح مادام عايشك مدام وي يا اخي في الحقيقه هو كي يجي بروسيسوس يعرف التايم تاعو قداش بيان سور التايم تاعو تبدا واضحه لو سيستيم كوني لا تاي دي بروسيسوس خاطر ماهيش مش كيما لو طون ديكزيكسيون راه لا تاي سي قداش يشد ميموار قداش يشد في الميموار يبدا واضح نعرفوا الكود نتاعو قداش كبروا نعرفوا لي دوني نتاعو اكطويلمون انيسيالمون قداش كبرهم ونعرفوا البي سي بي نتاعو قداش كبر دونك جو كوني مي تاي فهمتني سي لو طون ديكزيكسيون que je peux pas connaître
معناتها مادام ينجم سيستم مثلا يعطي مثلا بروسيسوس فيه 3 كور مثلا يعطي كل كور ايش معناه تايم استني ايش معناه معين. بروسيسوس 3 كور بروسيسور مش بروسيسور فيه 3 اي كور مثلا اي يعطي الكل تايم معينة كور مثلا ينجم هكاك ولا ما ينجمش. يعطي الكل تايم معينه إيه كور مش نقولها لك مثلا كيفاش نقولها لك ريت كل تايم معينة صغيرة مثلا ولا متوسطة كبيرة ياخذ ما يقدر شي وحدهم. ركز معايا انت تبقى تكونفون بين دو شوز ما بين الميموار وما بين البروسيسور. انا في البروسيسور allouer un certain nombre de processus à un cœur معين ولا un processeur معين ما عنده حتى علاقة باسكو نحط البروسيسوس هذاك في الميموار ولا لا. Ce sont deux algorithmes différents. تفهم فيا ولا؟ نجم انا نقول في الالغوريثم على لون تيرم وقت اللي نجي باش نحط لي بروسيسوس في الميموار جو شوازي لي بلو بوتي نحطهم قبل. علاش؟ خاطرهم ياكلوا لي اقل اسباس. مي راني نحكي ديما في الكونتيغو. تو تشوفوا راه في النون كونتيغو لو بروبليم نو سوبوز ميم با. مي في الكونتيغو مادام نمشي نبلاسي البروسيس كامل نجم نقول انا راو جو شوازي كوم الغوريثم اللي راو لي بلو بوتي جو في لي بلاسي ان بروميير كوم سا نجم نخلي بلاصه لدوتر بروسيسوس. نجم نيكزيكوتي بلوس دو بروسيسوس ان فيت. اما ça n'a rien à voir avec شكون البروسيسوس اللي باش يكزيكوتي في ان بروسيسور. ما عنديش حتى علاقه الحكايه. مدام ما نجموش نصلحوا اخي الالغوريثم على لون تيرم ينجم يكون عنده ايفي على الالغوريثم مش الالغوريثم على كور تيرم ينجم يكون عنده ايفي يعني على الطون دو روتاسيون كيما بكري خلينا البروسيسوس استناو برشا في الميموار قبل ما يمشيو للفيل داتونت تاع البروسيسور. هو شوف كل algorithme en fait quand tu vas calculer quand tu vas voir انا هو le plus efficace انا هو est-ce que c'est un algorithme efficace ولا لا ما يلزمش les algorithmes يأثروا على بعضهم de préférence. معناها l'algorithme à long terme il va influer sur le comportement du processus ou le temps d'attente total نتاع le processus mais pas sur le temps de rotation tel que احنا on le calcule. فهمت؟ هو il va avoir un effet ça c'est sûr. يعني كما شفنا l'exercice نتاع قبيله le fait اللي فما لي بروسيسوس قاعدوا يستناو في الميموار تحسن طون دو روتاسيون موين. اما ما يلزمنيش نحسب الوقت اللي هو استناوه في الميموار باسكو سو سون دو شوز ديفيرونت. واضحه؟ واضح. وي ريالمون الطون دو روتاسيون معين ما يكفيش باش نعرفوا قداش لي بروسيسوس اللي جاو نستناو وكل. انا ما يعطيناش وي خاطر فما دوطخ وي absolument خاطر on a beaucoup d'autres attentes différentes. عندنا d'autres attentes. عندنا l'attente في الميموار في الفيل d'attente تاع الميموار. عندنا l'attente نتاع l'entrée sortie. Donc voilà, le temps de rotation tel qu'on le calcule, il ne suffit pas de savoir est-ce que قداش le processus نتاعي finalement عطل في السيستم. Par contre, يعاوني باش j'évalue dans les conditions actuelles l'algorithme d'ordonnancement à court terme اللي قاعد نستعمل فيه. واضح عايش. مدام وي مدام بدلنا جوست الالغوريثم نتاع لوردونونسور على لون تيرم وكور تيرم قاعد نفسه وكي باش نحسب الطون دو روتاسيون موين ومن بعد يقول لي اناليزي ما نجمش جو باز على معناتها نتاع الفيل داتونت نتاع الميموار كيفاش صار الالغوريثم. لا تنجم على خاطر لو فات اللي انت استعملت الالغوريثم هذاك في لوردونونسور على لون تيرم a changé le nombre de processus en cours في وسط السيستم نتاعك. Donc ça a eu une grande influence على le temps de rotation. Il a une influence ماهيش محسوبة pour chaque processus اما il a une influence كما شفنا قبيله. Il a une influence. كان تشارجي انت بالبروسيسوس c'est normal que le temps de rotation soit très rapide. Donc tu peux expliquer comme ça. يلزمك تزيدها في l'explication. Oui أحمد. يعني تقول يعمل اناليز نجم نقولها يعني الحكايه ذي. Bien sûr, vous devez le dire مش النجم.
معناها vous analysez la totalité de la situation. تقول لي انت كيفاش قاعد تحسب في الروتاسيون وعلاش تحسب رايك اسكو الروتاسيون جات كيف ما هكاكا وشنو هو الانفلونس des autres algorithmes ولا des autres informations في السيستم نتاعي على la valeur que tu as obtenue. Tout doit être pris en considération en fait. مادام في لينونسي نتاع وقت اللي استعملنا الاس ان ار تي، يا اخي ما نجمش يكون يقول اس ان ار تي ويسكت هكا من غير ما يقول En fait, هذاك j'ai mis la précision هذيك على خاطر quand on dit le temps d'exécution restant, on peut le calculer de plusieurs façons. نجم تقول انت le temps d'exécution restant jusqu'à la prochaine entrée-sortie. نجم تكون la somme des temps d'exécution restant حتى لين يكمل le processus. معناها انا مثلا عندي توا 3 ومن بعد عندي une entrée-sortie de 7 ومن بعد عندي une exécution de 2. Donc toi اللي تحسب 3 et 2. والا فما شكون حتى يقول لك حتى معناها le temps d'exécution restant jusqu'à la sortie complètement معناها حتى l'entrée sortie يحسبها معها. Donc تبدا l'énoncé ماهوش واضح. Il vaut mieux préciser ça. انت à partir du moment qui تجي باش تكزيكوتي تقول يا اخي استنى qu'est-ce qu'on veut dire par là هذه مش واضحه المعلومه. Donc là tu essaies de préciser toi-même. C'est pour ça que je l'ai précisé comme ça تبدا الامور واضحه. Et ça bien sûr le معناها la définition des notions, ça dépend que الواحد باش يشوفها, c'est tout. C'est pour ça que je dois préciser. مدام حتى نحن حكينا على الكونستيتيون قلنا راهو لونتري سورتي راهو ما نحكيوش عليها جمله. Oui, oui, en théorie, absolument. هاني قلت لك c'était pour enlever toutes les confusions possibles. Et انت حتى وكان انت ما تحسبش لونتري سورتي جمله تنجم تحسب الاكزيكيوشن اللي قاعد بعدها. فهمتوا عليه؟ اي صحيح. مدام Oui. ما نجموش نعملو ترانزيسيون على دي اس 2018 l'exercice 2. يا اخي احنا توا شكون نعمل؟ لا هذا 2019. مدام Oui. مدام في البروبليم نتاع الجيشي نتاع كنا نخدم بالالغوريثم نتاع ما سمعتكش قصدك تقص. في البروبليم نتاع الجيشي كنا نجمو نستعملوا الالغوريثم نتاع الاس جي اف. لا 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 في البروبليم نتاع الجيشي شو يا اسمعني ركز معي. لو انت تبدا واقف في صف البوسطه لان نحكي لك راهو دون اون سيتوياسيون رياليست مانيش نحكي لك في سيتوياسيون راهو vous êtes dans la filière la plus demandée de la fac. Donc معناها انتم الزبده نتاع الزبده يجاو اعطيوني مخك وين يخدم في وسط الاكزامان. ما تجيش تاخذ لي كيما قريتك وتصب لي كيما قريتك. Ce n'est pas ce qu'on est censé faire. Vous êtes censé vous adapter. نهارتي باش تخرج انجينيور ويعطيك ان بروبليم ماكش باش تجي تقول له اسمعني راني ما قريتش هكا في الكلاس. واضح ولا مش واضح؟ نحبكم تخموا هذاك l'objectif. Vous devez vous adapter. اللي قريناه c'était pour présenter les notions globales. أو روحكم dans la vraie vie, vous allez vous retrouver dans d'autres situations. Et l'examen, tu essaies de te placer dans la vraie vie. Ne vous inquiétez pas pour la note. Je m'adapte pour la note. Ne vous inquiétez pas. ما فماش des notes catastrophiques. مانيش راني كان واحد ما عملش بالضبط كيما انا نستنى راني باش نمشي نعطيه زيرو. Juste حلوا مخاخكم. اوكي حلوا مخاخكم. Essayez de vous mettre dans la situation اللي موجود فيها l'exercice. Si je vous donne un exercice réaliste تقول لي SGF انت وقت اللي تبدا في بوسطه اسكو تعرف اللي قبلك باش يقعد دقيقه ولا باش يقعد ربع ساعه؟ ما عندك حتى فكره. حتى كان عنده ورقه واحده انت قايل باش نغزل في يده يكون عنده ورقه واحده ويقعد لك نص ساعه. Tu comprends ولا؟ C'est pour ça qu'on ne doit pas utiliser ce genre d'algorithme dans une situation réaliste. في الرياليست واضح برشا راهو سي فيفو اللي يجي له اللي تعدلوا. ما فماش ان اوتر الجوريثم في الدنيا سوف البريوريتي وقت اللي تعرف انت البريوريتي نتاع العباد. اون فام انسانت اي بريوريتير تتعدى قبل واضحه البريوريتي نتاعها.
مفهوم؟ داكور. باهي شنو تحب نشوف؟ هذا؟ اي مادام هو ما قعدش وقت باش نخدموها، ما تنجمش تحط لنا كوريكسيون نتاعو ولا في الموديل. باهي جو في فوار سي جي لي كوريكسيون تاع لي زيكزارسيس هذوما. داكور شنو فيه مشكل؟ هذا في بالي سي دو ستريت فورورد، معناها ساهل الاكزرسيس هذا، مفيش حاجه كومبليكي. ما فيش مشكل في الانونسي، مي معناها طويل وفيه برشا، كل حاجة عندها 3 فيل داتونت و 2 انتري سورتي، معناها فيه هكا حاجات جدد. معناها قلت انا جوست فيريفيكاسيون بس. باهي جو في شيرشي. داكور جو في شيرشي، جو في فوار سي جي لي كوريكسيون. نحط لكم لي كوريكسيون اللي عندي الكل. حطيتش انا ديجا. مادام بالله في l'exercice هذاك l'hypothèse 2 est-ce qu'elle concerne le long terme؟ l'exercice انا هو اللي هذا هذا نتاع 2018. الهيبوثيز الثانية. hypothèse 2. Les. Ça ne concerne pas le long terme. Ces deux processus ayant la même... احنا شو عندنا في الكور تيرم؟ مش عندي. شو نستعمل في الكور تيرم؟ وين محطوطة المعلومة هذه؟ كل مرة كيفاه؟ باهي. مادام Donc عندنا مرة priorité 0, tourniquet Q égale à 2, priorité 1, priorité tourniquet Q égale à 3, ou priorité 2 FCFS. باهي. وفي اللون تيرم مش عندي. FIFO. باهي. Pour gérer les processus, on attend de la mémoire. D'accord? Donc, donc on dit 3 partitions et puis plusieurs files d'attente. قداش من file d'attente? Plusieurs files d'attente. Ben, donc plusieurs files d'attente, 5, 8 et 10. Donc je trouve là. P0, P1 et P2 utilisent la même entrée-sortie, donc on utilise une autre entrée-sortie, FIFO. Si deux processus ayant la même priorité arrivent en même temps. Chouf, si deux processus ayant la même priorité. Le problème se pose dans un algorithme. في الكور معناها. في الكور. في اللون terme ما عنديش النوسيون تاع priorité. في اللون terme c'est FIFO. واضح؟ ايه حاطينها في سيتواسيون في الاكزرسيس هذا ومشيت حطيتهم بالاوردر الفا نيميريك خاطر ما حاجه نوتر معناها. Michel, c'est bon. C'est bon. Mais vous devez la rajouter. Par contre, vous devez la rajouter l'hypothèse. Vous devez la rajouter l'hypothèse. اكزاكتومون مادام حبيت نعرف اسكو نزيدوها ولا ديجا عطيتها لنا. هذه ما تسميش عطيتها لكم خاطر قلت سي دو بروسيسوس ايون لا ميم بريوريتي. Là, je parle du processus de l'ordonnanceur à court terme. D'accord? Donc, puisque احنا في long terme ما نحسبوش حساب les priorités جملة, donc vous devez l'indiquer. S'il y a une hypothèse manquante, vous devez l'indiquer. OK? واضح. C'est bon? مادام برا باش نرجع لك الجيشي نتاع الجيشي هذاك. يا صبر. اسكو نجم اني جو فافوريز نعمل نتاع الاس ان ار تي معناها في وحده برك ونولي نبروفوك اما نعد هي في الريال ماهيش تمشيش برشا. اما اسكو نجم ولا ما تنجمش. اللي يعمل لي اس ان ار تي نحي له دي بوان. اللي يعمل لي حاجه ماهيش رياليست نحي له دي بوان. واضح؟ اي خاطر هو قالك باش تحسن الطون تاع ما عادش يستناو برشا. اما الفيفو ما تحسنش برشا معناها. البيوت الاصلاني ما خدمناش يتسمى. انا ما قلتش في المطلق انا هي الحاجه اللي باش تحسن لي الطون داتونت. انا قلت par rapport aux deux solutions plusieurs files d'attente ولا une seule file d'attente حسب رايك انا هي اللي تعطيني le meilleur temps de rotation moyen. هذاك هو السؤال par rapport aux deux. ما قلتلكش زيدني مشكل اخرين ولا اعطيني une solution واحده اخرى. par rapport للاثنين انا هي اللي حسب رايك تعطيني un meilleur temps de rotation. فهمتني ولا؟ اثنين ما بين شنو؟ ما بين plusieurs files d'attente et une seule file d'attente. هذاك هي مشكلتي انا تو.
انت مولا بيرو دو بوست تحب تعمل نظام في البيرو دو بوست نتاعك، اسكو تعمل اون فيل داتونت قدام كل الجيشي والا تعمل اون سول فيل داتونت على الجيشيات الكل؟ فهمت المشكله شنية ولا؟ حط روحك دون لا سيتوياسيون. سي تو فو ريزودر سو بروبليم ما تجيش تقول اسمع يا جماعه اللي عنده شويه خدمه يجي تعدي لي قبل، سا نا با دو سونس، مش تاكل بعضها. فهمتك اوكي معناتها. اوكي الاولاد بون سي فيني بور اجوردي du coup. déjà فما جو كرو الكوريكسيون تاع فما الكوريكسيون ما نسيت اسكو الكوريكسيون هذيك هاو اكتوبر 2008 موجوده. مادام نجم يكون اللونج تيرم بريوريتي ما فماش مشكله نخدموه كيما نخدمو الكور تيرم معناتها. لونج تيرم سي برون الالغوريثم اللي انا ما ديتهولك في لانونسي، ماكش باش تخترع الالغوريثم وحدك. اي نقص كان جات بريوريتي اللي تحب، ينجم يكون اللي تحب، ينجم يكون بريوريتي وي en général c'est priorité d'ailleurs. مادام معناتها كيما خدمنا الاخر ما فماش حاجه هكا مارينا خاطر اكزرسيس بريوريتي يا بنتي يهديك يا اخي باش ناخذ لك ليكال الكل انا توا نعطيك عليهم ديزيكسيرسيس. طب جدك تحكي في بالكم اللي حتى لتوا ما فما حتى مره جبت دي اس اكزاكتومون كيما اللي شافوه قبل حتى لتوا في الاوردونونسمون كل مره نخترع مشكله جديده. اي مادام لا تخوف هيك. لا ما تخافوش لاباس ما يصير حتى شيء، ما مات حتى لتوا فما شكون داخ شويه ما حد ما مات. اوكي دونك لاباس il suffit باش تعرف les règles. quand tu connais les règles tu appliques les règles. c'est un algorithme. انت جاهل تكتب الجوريثم تكزيكوتي الالغوريثم. quand tu exécutes l'algorithme يمشي، ما فماش علاش ما يمشيش. معناها ما تصعبوهاش في مخاخكم، يلزمك جوست تعرف لي غروند ليني شنو هما الحاجات اللي تتعمل وشنو هما الحاجات اللي ما تتعملش وتخدم هكاك وتخدم على روحك. وراو طول الموند دون لا ميم سيتوياسيون، ما فماش شكون باش نجيب له اكزرسيس والاخر باش نجيب له اكزرسيس ما اسهل. فهمتوني ولا؟ اي مدام عايشك. باهي مادام تنجم في ساعة جوست رابيل تاع السبديفيزيون كيفاش تنجم ترجع تنجم تلصق زوز مع بعضهم بعد ما تعبيهم. باهي لو برانسيب دو سبديفيزيون وقت اللي بدا عندي انا اون ميموار كيف ما هكا. الميموار نتاعي التايم تاعها على باز 2048. دونك انا كي باش نبدا نقسم في الميموار نتاعي باش نقسمها بشطر بشطر. دونك نجي 2048 باش نقسمها على شطر باش تولي 1024 ال 1024 باش نقسمها على شطر باش تولي 512 باش نقسمها على شطر باش تولي 128 اتسيتيرا. داكور دونك لو كان انا عبيت هذه وعبيت دونك سوبوزون هنا يزيد كيف 128 وهوني عندي 64 عبيت هك. اوكي جيت افرغ لي هذه. لو كان فرغت لي هذه لا جي لا بوسيبيليتي باش نمرجي هذوما زوز على خاطرهم كانوا ملمومين كانوا زوز كانوا 628 هذيا تو باش يعاودوا يرجعوا ميرجد. معناها ديما تقعد ما عندي مومون عندي ان فيت واحده فيها 64 وواحده فيها هوني 128 وواحده فيها 64. هذه غلطه خاطر ماهيش سا نو ريسبكت با لو برانسيب دو سبديفيزيون. يلزم ديما يكونوا لي دو اللي ادجاسونت بحذا بعضهم il faisait à un moment partie de la même partition. donc هوني مثلا 64 هذه elle faisait partie de la partition هذه 128. donc وقت اللي هذه تفرغ نجم زوج نفيزيونيهم مع بعضهم. باغ كونطخ وقت اللي 128 هذه تفرغ ما عنديش الحق باش نفيزيونيها مع 128 هذه خاطر هذه وهذه ما كانوش فيزيوني مع بعضهم. شفت هذه elle faisait partie de la 512 هذيا وهذه elle fait partie de la 512 هذه. donc هنايا quand on va fusionner on fusionne uniquement à 128 هذه نفيزيونيها مع 128 هذيا ما نفيزيونيهاش مع هذه. واضح؟ مدام ربي عندي جوست سؤال على معناها السؤال كيفاش يبدا في الانونسي كيقول لي ريبروندر لو ميم اكزرسيس ويبدا اللي قبله فيه معناها دياغرام دو غانت وفيه معناها كالكول دو روندمون كل شيء حاجات اخرى كيقول لي ريبروندر ليكزرسيس زاد نجاوب على نعاود لا vous reprenez juste l'énoncé de l'exercice
مش la question. Juste l'énoncé, معناها pour dire là on utilise le même algorithme مش نزيدوا algorithme واحد آخر. Ben, c'est bon? Ben, donc bonne chance pour la suite.